Makudang-kudang pamidabdab kalaksanayang ring Bali sajeroning ngarepin pamargin International Monetary Fund, IMF, miwah World Bank Annual Meeting warsa 2018. 33 presiden saha 180 menteri keuangan saking sajebag jagat karencanayang jagi wenten ring Bali sajeroning pamargin parikrama nyabran warsa undagan internasional. Sawatara wenten 19.000 anggota delegasi saking makudang-kudang panegara ngrauhin pamargin IMF miwah World Bank Annual Meeting warsa 2018 ring Nusa Dua, Bali. Sangkaning punika, makudang-kudang pamidabdab kalaksanayang. Dirut ITDC Abdul Bar M. Mansur nlatarang kawentenan infrastruktur jagi kabecikang. Samian prabiayaipun manut Abdul Bar mawit saking investor sane ngarap proyek punika. Semua dari investor, Mas. Kita kan sewakan lahan. Jadi, tapi kita yang arahkan mereka. Kita mereka harus upgrade nih, tahun depan kan ada IMF World Bank. Masa yang datang ada 33 presiden, masih gini-gini aja, ya. Jadi kita minta investor-investor, tenant-tenant kita untuk memperbaiki fasilitas masing-masing. Nggak semuanya direvitalisasi, tapi ada yang baru ya. Tadi saya sebut ya, yang baru itu Cartoon Network, ya. Kemudian Bali Collection nanti akan kita rubah, kita perbaiki. Kemudian ada satu lagi, F&B yang sekarang rumah hantu yang di Jalan Tol Siligita itu, ya. Itu nanti akan kita, sekarang sedang kita rombak ya, sedang kita ambrukkan. Nanti kawasan Peninsula juga akan kita tata. Jadi Waterbowl nanti akan ada beberapa fasilitas, restoran dan klub di sana yang seperti rock bar yang di Ritz Carlton dulu. Ya, nanti kita akan bikin rock bar tapi di Waterbowl. Lumayan, semuanya selesai bulan Agustus dan memberikan kesan kepada seluruh peserta bahwa di Bali ini, di Indonesia ini ada resort yang mampu untuk menghandle 18.000 tamu dan 33 presiden. Abdul Bar ngwewehin, samian proyek puniki kapastikayang prasida puput sadurung pamargin IMF wiadin World Bank warsa 2018. Samian pamidabdab kaaptiang prasida mamargi antar, mawinan para pamilet taler prasida nyantenang kaluihan jagat Bali sane kasengguh di Island of Gods. Indra Wijaya, Bali TV.